Nunatsinni politiit angallataat nutaat tallimat atulersinneqartut takussaapput. Arctic Winter Games 2023 januaarip naanerani pisussanngorpoq. Atuagaq una affarmik ataata siorna ukioq naalersoq saqqummersinneqarpoq. Taavalu pulaartutsinnut, Viggo Johansen, nunatsinni politiit angallatitaavi qanoq igineqarpat? Nuannarineqarput, alutorineqarlutik, aamma pisinnaasaat malunniutereerput suleriaatsitsinnut. Karl Davidsen, 2023 Arctic Winter Gameseqarnissaanut suut piareersaataalereerpat? Piareersaatit nalinginnaasut tassa ingerlanneqarput. Nuna aaqqissuisuusussaq ingerlaavartumik tassa massakkut ilisimatitsisarluni ingerlavoq. Unammiuaarfissallu tamaasa piareersarlugit ingerlallutik. Ja. Tassa illup avataanut aamma attaveqartarumaarpagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Viggo, tassa politiit angallataat tallimat nutaat tassa pigineqalereerput. Soormitaava politiit angallataat ilisimariikkagut sisammik taaguutillit taarsersorneqartut? Anguniartuarparput sulitsinni pitsaanerpaamik suleriuseqassalluta aamma pitsaanerusumik innuttaasut sullinniarnissaannut. Taama tassani suliniarnitsinni nalilersuiartarsimavugut, taava pitsanngorsaajuartarluta. Taava uani ukua politiit angallataat nutaanngililersut, sisakkunni taaneqartartut nutaanngililersut taakkua pisinnaasaat isigisimavugut, taavalu aamma uagut nammineq piumasagut suunersut aamma angallatinut taakkua isiginnaarsimavugut. Taamaattumik nutarterisariaqalerluta pingaartumik aamma sukkassuseq taanna angorusussimagatsigu taamaattumik aamma taarsersuilluta aallartippugut. Ja. Tassa angallatit nutaat assit takutissavagut. Taakku angallatit nutaat Forborgip umiarsualiviani sanatitat toqqarniarnerat qanoq issimava? Siullermik soorunami ukua uagut piumasaqaatigut suussanersut taakku paasiniarsimavugut, annertuumik taanna suliarisimavarput, suunukua angallatit susinnaassasut taakkua paasiniarnerani. Aamma suliatsinni suunukua pisariaqartilluinnarigut, suunukua aamma pisariaqartinnginnerugigut, taamaattumik taanna analyse ingerlasimasoq sivisujaama. Taava naalagaaffimmut attuumassuteqarata, naalagaaffiup ataaniikkatta taamaattumik naalagaaffimmi atuuttut malittarisassat malittariaqarpagut. Taamaattumik aamma suliassanngortitsivugut imaluunniit suliarinnittussarsiuussisut ingerlanneqarpoq. Taanna EU-udbudimut taallugu ingerlanneqarpoq. Taava suliarinnittussatut neqeroortut tigooqqarpagut nalilersorlugillu. Taava taakkua siullermik Forborg Værft toqqarneqarpoq nalilersuinitsinni. Taava aamma Tunumiittut allaanerulaarami mikinerulaarlunilu. Taava taanna Svendborg Værft aamma taanna toqqarneqarpoq. Tassa imaappoq amutsiviit marluk Danmarkimiittut toqqarneqarput. Neqeroorutai uagutsinnut naleqqunnerpaatut nalileqatsigit. Aatsaannguaq assit ingerlaartut takutsiareerpagut. Tassa angallatit nutaat pisinnaasaat suuppat? Oqareernittut ukua pingaartumik sukkassusia pingaaruteqartorujussuuvoq uagutsinnut. Ukua soorlu assersuutigalugu sisakkut angisoorsuupput sukkavallaarneq ingerlasut, kisianni atorsinnaaneri amerlanerusunik atorsinnaalluni, soorlu assersuutigalugu aamma eqqartuussisoqartarpoq politiit angallataani. Tamakkua tunulliunnerulaartariaqarsimavagut uani, taamaattumik mikinerulaartut uagut suliatsinni pingaartumik annaassiniaasarnermut tunngatillugu aammalu pisimasoqartillugu sukkasuumik orniguninnissatsinnik soorlu nunaqarfinnut. Pisariaqartillugu taakkua annertuumik nalilersimavarput pisariaqartillugu sukkassuseq. Ja, atortuanut tunngatillugu soorunami atortulersarnikuuarput, taava aamma piumasaqaatitaqarpoq assigiinngitsunik Soorlu assersuutigalugu akiutinik inissaqartariaqarpoq aamma atortutsinnik inissaqartariaqarpoq assigiinngitsut piumasaqaatit. Kisianni aamma angallatinut allanut naleqqiullugu immikkoorsusaa, ukua soorlu ujaasinermut atortut eqqaaneqarsinnaapput. FLIR infrarødinik atorlugu ujaasisinnaapput aamma VHF radionik kalerrisaarisoqartillugu, VHF radio sumiinnersoq taanna ujaasisinnaapput. Tamakku atortut assigiinngitsut pigivagut. Viggo, ilanngutassiami takusaqalerpugut, taakkua eqqartukkatit takusaqarfigilaassavagut. Tassa politiit angallatitaavi eqqartuinnarnagit aamma ikiffigilaartariaqarpagut. Politiit angallatitaavat maanna Nuummiittoq atserneqarpoq Nakuaq. Qanormita taanna atortulersugaava? Politiit angallatitaavat Nakuaq ilaaffigalugu Nuummi qinngutsinniit avalakkaluttualeqaagut. Annaassinialinngilagut allatulluunniit politiit suliaqartut malinnaaffigilernagit. Politiilli angallatitaavat isikkanik 49-nik takissusilik qanoq pisinnaasaqartiginersoq paasisassarsiorfigilaarniarlugu angalaqataalernitsinni pituussaaginnaqaagut. Unnialu ingerlaarnermini 25 knupip missaanik ingerlaarsinnaasoq. Ilorusuit annersarivaat, tassa sukkanerusumik apuussinnaassagatta annaassiniarfimmut ujaasiffimmut. Politiit angallatit nutaanngitsut taakku arriinnerulaaramik. Taava ukua sukkanerusumik, sukkanerusumik apuussinnaalluta. Taanna ilorutit annersarigunarpaat. Kangerluarsunnguamut pulajartorpugut. Ingerlaarnitsinni atortut ilaat qataatsumik nipilioqattaarput. Angallat ingerlarsoraluartoq tusaanngitsuugassaanngitsumik. Tassa angallatit sumiinnerannik qaammataassatigut nalunaarsuut AIS malillugu angallammik qanillisoqassappat kalerrisaarisut angallatit imminnut takkuitsoorlutik apunnginniassammata. Atortorussaarutillu ujaasinermut aamma atortut arlaqarput ujaarineqartut nanineqalertornerannut iluaqutaasinnaasut. Eqqaaneqarsinnaavoq immaqa iluaqutaasareersoq, VHF-inut pejlerut taama taasarpaat qallunaatut. Tassa arlaat ujaarineqartoq imaluunniit annaanniarneqartoq VHF-ikkut kaalerpat taava takusinnaavoq tikkuarlugu, takuneqarsinnaavoq suminngaanneernersoq. Nassiussinera. Taanna aallaavigalugu annaassiniarnerit amerlanngitsut kisianni ujaasinerit taamatut nassaartoqarnikuuvoq, VHF pejler atorlugu. Aamma ujaarineqartup raatiukkut kalerrisaariffiata nalaat tikikkaanni inuttaassumerpiamiinnersoq atortorissaarutit atorlugit paasiniarneqarsinnaavoq. Forward looking infrared tuluttut naalisagaq FLIR. Taanna immami nunamiluunniit timi kissarnerata takusinnaanissaa. Taanna aamma peqarpoq angallat tamarmik taamatut. Politiit angallatitaavi aalajangersimasui marlunnik inuttaqarnermut saniatigut 12-inik ilaasoqarsinnaapput. Politiit angallatitaavi maanna Tasiilami, Qaqortumi, Aasianni Nuummilu inissisimapput. Tassa una Nakuaq maannakkut siunertaavoq Nuummi siullertut Nuummi sulisussatut angallatissatut piareersimasussaq. Kisianni soorunami aamma illoqarfinnut allanut ikiuukkiartorsinnaavoq Nuup ingerlaarnikkut. Ullut kingulliit sinerissap ilangaatsiarsuani sila qiviaraanni pitsaavallaanngilaq. Anorersuartussaammallu pigisat silamiittut qajannaarsorluarnissaat politiinit kaammattuutigineqarpoq. Aamma imaani angalatilluni ikiortariaqalerneq silap atoruminaasequttorfiani pisinnaavoq politiit angallataat ikiortiseerneqartariaqalersinnaallutik. Nuannarisunut assersuullugu, pisinnaaneqarnerujussuuvoq pissutigalugu takillunilu oqimaakkami. Portuallaarujussuarnanilu. Taamaalluni maliit anorilu annertunerusussap ingerlaarfigisinnaavaat ajunnginnerusumik. Kisianni soorunami assersuukkaanni politiit angallatit nutaanngitsut. Taakku sapinngisaat inorsarput soorunami. Kisianni soorlu qanoq anorlertigisoq avalassinnaavisi? Apeqqutaavoq suna apeqqutaavoq annaassiniarnersut, imaluunniit ujaasiniarnersut. Imaluunniit pilersaarut soorlu nunaqarfilerinissaq suliartorluni anorlerpallaarpat nunaqarfileriniarluni assersuutigiinnarlugu taava unitsisinnaavoq. Kisianni annaassiniarutta inunnut ulorianartorsiortoqaruni piumasaqaatit inatsisit unioqqutillugit avalassinnaavugut, angallatit naalagaaffiit aalajangissavaat. Inuttat ilaasullu ulorianartorsiortinnginnissaat taanna pingaarnersaavoq. Ja, qularnanngitsumik aamma taanna kingulleq tusaaneqartalerumaarpoq imaani. Ilimanaq, pingaartumik aamma soorlu assersuutigalugu angallattut misissorluarnerusalerutsigit suunukua atortut piumasarineqartut nassarneraat. Ornigunnitsinni taanna ima tusaaneqartalerumaarpoq. Ja. Viggo, tassa ukua atortorissaarut takusatit saniatigut ajoqusersimasunut passussinissamut angallatit iluanni qanoq periarfissaqartigiva? Passussinissamut annertuallaanngilaq. Kisianni una piumasarinikuuarput ajoqusertoqarsimappat taava inissaqartittariaqaripput. Aamma ukua inuttat piumasaqaatitsinnut ilaavoq inuttanut ajoqusersimasunik passusisinnaanissaanut. Taamaattumik aamma nalinginnaasumik angallatinut ilaasortaatinut medicinkistemik taasarparput ilinniarsimassuseq. Taanna taakkuninnga qaffasinnerusumik ilinniartitaanerat inissinnikuuarput. Piumasaqaataanngikkaluartoq kisianni uagut suliat pissutigalugit qaffasinnerusumik inissinnikuuarput. Taavami uku massakkut nutaani inuttat ingerlatsisinnaasut tassa tulluussareerput. Ja, tulluussareerput. Ukua inuttat sisakkunni inuttarisimasagut arlallit atorpagut. Taavalu aamma nutaanik ilaartulaarlugit. Taakkua nutaat aamma ilinniartitaanerit ingerlapput. Taassuma saniatigut ilinniartitaanerat eqqaassagutsigu aamma soorlu eqqartoripput uani annertujaamik annaassiniaasarnermut, ujaasisarnermut tunngatillugu aamma aqutsisinnaasutut aamma ilinniagaqartikkatsigit. Uku angallatit nutaat tallimat eqqarsaatigalugit inuttaqarniarnerat qanoq ingerlava? Ajunngilaq. Inuttaqarnera uani malunnarpoq aamma angallataatillit allat aamma unammilleraatigut. Inuttanik amigaateqalaarpugut suli, marlunnguanik suli amigaateqalaarpugut. Kisianni naatsorsuutigaarput taakkua inissikkumaarigut qanittumi. Ajunngilaq massakkut. Ilanngutassiami takugakku eqqarsarpunga immaqa taakani eqqaanangajassinnaapput kisianni soorlu oqareertut taakku immikkut sanatitaapput. Uku nuannaariutit aamma ilaat massakkut oqimaalligaluttuinnarpugut. Qanoq uku ippat? Tassa oqimaaqatigivaat, aamma oqimaaqatigivaat. Uani immaqa eqqartorneqarsinnaavoq kalissinnaanerigut. Taakkua una siunertaanngilaq angallatinnik allanik kalitsisarnissarput. Taakkua annaassiniaanermut ilaanngilaq. Uani annaassiniaaneq eqqartoraangatsigu eqqartortarparput inuup, qanoruna, inunnik annaassiniaaneq taanna pinerusarparput atortuniinngitsoq, pigisaniinngitsoq. Taava qaqugu politiit misissuaqarfimmiit taakkua nalilersuiffigineqassappat naatsukullammik? Nalilersortuaannarpagut. Uani siullermik ukiup ataatsimi sivisussusilimmik karantæneqarput. Taamaattumik misilittagaatsiarpagut aamma iluarsagassanik arlalinnik nassaareernikuuvugut aamma ingerlanneqarput. Taamaattumik misilittaaneq ingerlajuaannarpoq aamma pisimasoqartillugu atorsimatillugit aamma nalilersuineq taanna nalinginnaasuuvoq uagutsinnut. Torrak, taamaasilluta massakkut sammisamut allamut saattussanngorpugut. Timersornerup silarsuaanut Carl Davidsen tassa Arctic Winter Gamesip oqartussaasuini qullersaasuni tassa nunani tamalaani ataatsimiititaliani nunarput sinnerlugit ilaasortaavutit. Arctic Winter Games 2023 januaarip naanerani pisussanngorpoq. Ukiuni agguarneqarsinnaasunik kisitsisitalinni pisaraluartoq taamatut aalajangertoqarpoq. Soormi taava? Naatsunnguamik siullertut tunngaviuvoq tassa corona. Coronap tuniluunnera taavalu Arctic Winter Gamesip ilisarnaatigilluagaa tassa inuusuttorpassuit 2000 missaanniittarput najuuttut. Ataatsimoorlutik nuannallutik, timersoqatigiillutik, nereqatigiillutik, aliikkusersoqatigiillutik pisaramik. Taamaalilluni tuniluutsitsinerulersinnaaneq pinaveersaartinniarlugu taamaalilluni kinguartitsinikuuvugut. Taamatullu aamma uku nuna peqataasartut tamarmik assigiinngitsunik aamma piumasaqaateqaramik killilersuuteqarlutillu. Taava taakkua ataqqiniarlugit aamma kinguartitsigallarnikuuvugut. Aamma soorunami kinguartitsinermi pinngitsoorani eqqaaneqartariaqarpoq una aningaasatigut pituttuinermik isumaqartarami aamma ingerlatsiniarnermut soorlu nunap aaqqissuisuusussaq annertoorujussuarmik aningaasartuuteqartarpoq. Taava kinguartitsigallarnikuuvugut piffissaagallartillugu taakku aamma qulakkeerniarlugit annaaseqannginnissaat. Tassa aaqqissuisuusussat Albertami Wood Buffalomeersut qanormita piareersimatigippat? Tassa ullumeqqinnaannguaq saqqummiivigitippugut, nunat peqataasussat tamarmik najuullutik, tassa internettikkut tamatta najuulluta saqqummiivigitippugut. Killiffimminni oqaluttuuppaatigut, filmeerannguanik aamma YouTubekkoorlugu isiginnaagassatsinnut tamatta nassilluta. Illut timersortarfissuit tamaasa filmiliorfigalugit, silami unammiuaarfissat tamaasa filmiliorfigalugit, kulturikkut pikialaarfissat, nerisarfissat, aliikkusersorfiusussat, najuuttut sinittarfissaat, suna tamaat saqqummiuppaat, killiffiat soorlulusooq nalinginnaasumik Arctic Winter Gameseqartussaasatillugu, tassa killiffiat tassaniippoq. Pissanganaq. Tassa Arctic Winter Games amerlanertigut marsimi pisaraluartoq, maanna aappaagu januaarip naanerani pisussanngorpoq. Soormitaava taamatut inissiisoqarpa? Tassa ilumoorpoq, aappaagu januaarip 29-ani aallartissooq, februaarip sisamaata tungaanullu ingerlasussaalluni. Taava piffissaq taanna aalajangerneqarniarneranut tunngatillugu suliaq annertungaatsiartoq ingerlannikuuarput. Tassani avataaninngaanniit sulisitsilluta mianerisassanik nalilersuisartumik. Tassungalu atatillugu aamma nunat peqataasartut aallartitarisartagaat, tassa chef de missioninik taasartakkagut. Taakkua aamma peqataatillugit paasissutissanik katersuineq ingerlanikuuvoq. Piffissaq sivisungaatsiartoq atorlugu taakku suliat ingerlapput. Taava pingaarnertut aamma una inissisimaffiginikuuarput nunaq, tassa Wood Buffalokkut. Qanoruna. Piareersimanerat taanna aallaavigalugu. Taavalu nunami tassani unammiuaarfissat 2023-mi Arctic Winter Gamesiunngitsut, kisianni allat aamma assigiinngitsorpassuarnik aaqqissuisaramik Canadami unammiuaarnerni. Ataatsikkoortitsinaveersaarnissaq siunertaralugu. Sungiusaasut Arctic Winter Gamesiinnaq pillugu sungiusaasuuneq ajorami, aamma amerlasuutigut allanut aamma sungiusaasuusarluta. Ataatsikkoortitsisuussagaluarpata toqqaasariaqalissagamik uani najuutissuugut imaluunniit najuutinngitsuussuugut. Ja, tassa sammisamiiginnarluta kisianni politiit angallataat pillugit pulaartorusarput. Viggo Johansen, qujanaq unnuk manna pulaartuusinnaagavit, sulilluassamaarisi. Qujanaq ilissi. Ja. Taava tassa Arctic Sports eqqaaneqaraangat Arctic Winter Games eqqaaneqartarpoq. AWG-rtoqartillugu nalaattakkat qujanarsinnaasut pillugu Qaqortumi maanna najugalik nunatsinnilu Arctic Sportsimik aallarniisoq Hilka Nielsen eqqartuisipparput. Aajuna. Taamanikkut. Hilka Nielsen ukiut 28 matuma siorna 15-inik ukioqarluni Arctic Winter Gamesimut peqataaqqaarpoq. Ukiorpassuarni peqataasarnermini nuannersorpassuit nalaattarpai. Anartarfimmiillunga, errortorlunga, Ima, kalaallit isileriallarami. Ima, tamatta kalaallit atisaanik atisaqarluta. Taava tuluttut oqaluutilerpaanga. Ima, kinalu paarlaakkassi. Taava tuluttut oqalulluarpallaaqimaagut tuluttut oqalussinnaammat. Taava tuluttut akiuinnarakku. Taava ima, naggataatigut oqarfigaara. Taava oqarfigigaminga paarlaattussaanngillat aatsaat naammassigut paarlaattut. Taava kalaallisut oqarfigisariaqarlunga. Kalaaliuvunga aamma uanga. Sukataaraluarluni suli tuluttut oqaluulluni isumaqarlunigooq imaat nunavummiut arlaat. Helga Nielsen 1994-ip kingorna Arctic Sport nunatsinni aallartippaa. Tunissutisiara. Sungiusagarpassuaqarpoq. Taamaalluni Arctic Winter Gameseriarlutik eqqaamasani ima oqaluttuaraa. Tassa nuannarisarigaanni aamma sungiusakkama ilaat ima nukappiaqqat ukua imaat. Pilerpoq arnaatitaarsimalluni ataaseq russeq. Taava imaattoq. Aperigaanni qanoq oqartarpat, ila kalaallisut oqarluni oqarpunga uanga naluara, aajuna nutserisoq orninniaruk russi nutserisuat taakku ilagiittaqattaarput pingasuusaqattaarlutik nutserisulerlutik. Attaveqaatit allaanerujussuit aamma nalaanikuuai. Taamanikkut ima attaveqariaaseq pitsaannginnerugami taava massakkut pitsaanerulluni. Taava Facebook takkuteqqaarmata uagut nalullutik kalaallit. Taava uanga unammeqatittut oqaluuttaaraanga. Facebookitaarnera aamma uanga imaat. Tuluttoorneq taanna eqiagilaarlugu. Sunaaffa siunissami aamma takkuttussaq Kalaallit Nunatsinni Facebook. Unammisartulli nunaminnut sianerniaraangamik tulleriiaattarsimapput. Ilaatigut telefonboksi taakkua operator taamaattut. Tigugaanni oqassapput. Taava akiliiseqquinnartarparput angajoqqaavut imaat tigunissaanut. Imaat ilaasa paatsoortaramik ima iluatsinneq ajorput ilaasa iluatsittarput. Taava uanga angajoqqaakka aperini akiliinikuuisi, akileeqqusillunga sianernikuugama taava regningi misissoratsigu soqarnani. Imaat ulluinnarni Arctic Winter Gamesernitsinni imaat paarlaattakkagut Saqqarmiut. Arctic Winter Gamesertoqartillugu ileqquusarpoq paarlaaqatigiittarneq. Taanna aamma nuannersumik ima eqqaamasaqarfigaa. Arctic Winter Gamesimi naggataarnersiorluta. Taava naggataarnersioraat qaatigut paarlaassinnaasarput atisatsinnik sunilluunniit. Taava Kimmi tammaagatsigu Kim Jakobsen. Nuileriallaqaaq, friskiuvoq pisarnermisut. Qaatigulersimavoq tallimat. Taava aperalugu qanoq ilillutit taamaarsimapput pinnakkagut Saqqarmiuni paarlaalluni Nasamillu paarlaalluni qaatiguuni paarlattorsimagaa qaatiguulerluni tallimat tamarsuisa atillugit. Ai. Maani aallakaatitsivimmi aamma allamik isertoqarpugut, Katsi Frederiksen tamassa. Una atuagaq annerusumik iserfigiumaarparput. Kaali, tassa ukioq ataasiinnanngulerpoq AWG-p ammaanersiornissaanut, aaqqissuisut timersornermut atortui illorsuit aammali silami timersorfissat qanoq pitsaatigippat? Taarikkannereeraluaritit. Uani nunatsinninngaanniit allaasitigisaramiuk Canadami arlaanni pisoqassagaangat, illoqarfimmi illoqarfimmut ornigutipallassinnaaneq suna tamarmi aqqusineq attavilersugaasarami. Taamaalillutik illut timersortarferujussuit assigiinngitsut arlalipparujaat atorsinnaasarpaat, angisoorujussuusinnaasarput, baanit assigiinngitsorpassuit iluaniissinnaasarput, basketballertarfiit, futsalertarfiit, badmintonertarfiit, tamarmik ataatsikkut ingerlaffigisinnaasaat. Ilaatigut illorsuaqarsinnaasarput soorlu ishockeyertarfillu immaqa sisamanik illup ataaseq ila soorlu. Taamani atugassaqartarpoq kisianni soorunami unammiartunut immaqa en time busserlutik imaluunniit en time sinnerlugu busserlutik ilaatigut ingerlasariaqartassapput, unammiffissaq orninniarlugu. Tassa ukiut marluk kingulliit coronap tuniluunnerpaaffiata nalugivaa decembarip januaarip immaqa angalasut tassani peqqutaaqataasinnaapput. Aappaagu piffissap taamaalinerani taamatut pisoqaqqissagaluarpat qanoq sillimaniarpisi? Sillimaniarneq ullumikkut toqqinnaarluta tassa ingerlavoq, ileqqoreqqusat Taavalu killilersuutit malinnaaffigeqqissaarlugit ingerlavugut. Canadami maanitoqqinnaarli aamma pissutsit ingerlagamik piffissaq sivikitsuararsuup iluani ileqqoreqqusat, peqqussutit killilersuutit allanngorarlutik pipput. Massakkut qujanartumik qasukkariartortutut aamma ingerlasut neriuuteqarluartitsipput, aappaagu taamaaligaluarpat aamma pisussaq pilersaaruteqarpoq naapertorlugu ingerlanneqarumaartoq. Taama tassunga tunngatillugu ilikkakkagut soorunalimi 2020 unitsitsiinnarnitsinni aappaagu pilersaarusiornitsinni taakkua ilikkakkagut atorluarniarsarivagut. Taavalu makku soorlu piumasaqaatit suli taamanikkut atuutissappata soorlu kapitereersimanissamik uppernarsaateqassappaat imaluunniit arlaatigut allamik uppernarsaateqassappat isissagunik. Eqqumaffissarparujuugamik, nunallu peqataasartut assigiinngitsut tamarmik aamma assigiinngitsunik massakkut piumasaqaateqarsinnaallutik innuttaasut qanoq ilillutik angerlarsinnaassappat tunillatsissimagaluarunik. Imaluunniit nunamut isernerminni unammiarfigisaminnut tunillatsissimallutik misissortinnerminni paasisoorunikkut taava qanoq pineqassappat. Sorpassuarujussuit eqqumaffiginiarsaralugit ingerlavugut massakkut. Qularnanngilaq aamma piareersarnissi nalaani illermi aamma itinerusumik sammisarumaaripput. Kisianni sammisamiiginnarluta massakkut kalaallit Arctic Winter Gamesimi aalaakkaasumik 1992-imiit peqataasarsimasoq. Peqataasaleqqaarnerullu nalaani angalasuni aqutsisuusartoq Jens Lennert maanna Nuummi angerlarsimaffianut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Aluu Jensi. Aluu. Jensi, taamani 1992-imi kalaallit peqataasalermata Arctic Winter Gamesip suunera pillugu ilisimasasi qanoq issimappat? Naqqeqqalaarlakkit 1992-iunngimmat, 1972-imili kalaallit peqataaqqaarput. Taamanikkut Whitehorse, Yukonimi, Whitehorsemi illoqarfimmi peqataagamik timersortartut amerlanngikkaluartut, tassa sisorartartut, badmintonertartut, bordtennisertartullu. Taakkualu taamanikkut angallanneq pitsaavallaanngimmat Kangerlussuarmi katersuunneqarput taavalu Kangerlussuarminngaanniit uagut timmisartugut tasamunngarnit ajormata Amerikkarmiut sakkutuuannut ilaatillugit Canadamut ingerlatippagut. Taanna taamanikkut aamma suliangaatsiakkasiusimavoq. Aammalu tassa tasamanngaanniit angerlarnialermata taanna aamma ajornartorsiut pigisimavarput, tassalu aamma aasiit Amerikkarmiut sakkutuuat atorlugu Canadaminngaanniit Kangerlussuarmut ingerlatissimavugut, tassanngaanniillu illoqarfinnut najugaannut angerlakaatissimallugit. Jensi, taamanikkut Ja. Immaqa peeqqiinnaruma. Tassa qujanaq naqqikkamma. Tassa Issittormiuoqatigiit timersornikkut pisinnaasaat taamanikkut ullutsinnut sanilliullugu qanoq inissisimappat? Taamanikkut aamma kalaallit siuarsimangaatsiareersimannguatsiavipput Canadami Issittut immikkoortortaqarfiit Canadap Issittortaaniittut nunaleqqiullugit, soorlu arsaattartugut sisorartartugullu, badmintonertartugut, bordtennisertartugullu aamma tamakkua tamarmik. Taamanikkut unammeqqaarnitsinniilli pitsaanerpaanut ilaapput. Unamminerit saniatigut inuusuttuaqqat inuttut pissarsiaat suut taaneqarsinnaappammita? Nuannisartarsimaqaat, taamaammallu tassa taanna tunngavigalugu aamma timersornertik peroriartornerminni ingerlattuarsimallugu, allaallu tassa kingornatigut Kalaallit Nunaanni pissartanngortunut ilaajuaannartarsimallutik. Tassa ukiut ingerlaneranni timersortartut ineriartornerannut Arctic Winter Games qanoq sunniuteqarpa? Uanga misilittakkakka misigisartakkakkalu malillugit taamatut inuusuttunnguullutik avammut ingerlallutik unammiartortartut nuannarisaqaat taamaammallu aamma kajumissaatigerujussuartarlugu pitsanngorsaatigissutut isigisarlugu taamaammallu aamma utoqqaliartornerminni ingerlattuartarsimallugu. Tassa taanna pitsaaqutaasa ilaat. Jens Lennert, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarnalu. Qujanaq ilissilu. Uagullu sammisamut allamut saattussanngorpugut. Una atuagaq Affarmik ataata siorna ukiup naalersoq saqqummersinneqarpoq. Tassa Katsi taanna illit aamma tigummiarpat. Atuakkami kalaallisuunngortinneqarsimasumik saqqummersitsinissaq illit suliniutigivat. Soormitaava una taanna atuagaq kalaallisut saqqummersikkusussimagissi? Tassa siullermik nammineq saqqummersitsisarfiuteqarpunga Iperaq. Tassani nammineq meerartaareernerma kingorna kalaallisut atuagassianik amerlisaaqataarusullunga. Aamma toqqagassat siammasitsinnerorusullugu kalaallisut allaqqasut saqqummersitsisalerlunga. Taava una atuakkiaq Per Blochip atuakkiarivaa, tassa maani nunatsinni najugaqarsimasoq, aamma nunatsinniinermini allassimasaa. Saaffigimmanga qulequtaq imaluunniit sammisaq soqutiginartillugu aamma pingaartutut isigigakku aamma suliaalluarmat, taamaalillunga juullinngutsiartoq saqqummersinnera piviusunngorpoq. Tassa qulequtaa taasaqattaarakku Affarmik ataata. Soormitaava una taamatut qulequtaqartoq? Tassa qallunaatut Halvfarimi aamma qulequtaqarpoq. Kalaallisuunngortinneqarneranik Affarmik ataatamik qulequtserneqarpoq. Ippiginartinneqarsinnaavoq aamma ulluinnarsiutaanngilaq taanna taagiit. Kisianni uani niviarsiaqqat, imaluunniit niviarsiaraq malinnaavigineqarpoq. Taassumalu aamma ikinngutini uani peqatigalugu eqqartueqatigivaa angerlarsimaffimminni susoqarnersoq. Taamaasilluni aamma ikinngutaat aperigamigit, taanna anaanavit aappartaava najugaqatigilersimasarsi. Taava Affarmik ataatariviuk? Tassa meeqqat silarsuaannik taanna taagiit pinngorpoq. Taava tassa niviarsiaraq una taareeraluarit immaqa qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa niviarsiaraq una malinnaavigivarput taassuma eqqarsaatai, misigisai, aamma angerlarsimaffimmi sungiusimasamini allanngortoqarnerani eqqumiigisani oqaasertalersorpai. Tassa malinnaaffiginerani aamma una qulequtaq immaqa oqimaassinnaagaluartoq kisianni inuusaarannguamik malinnaasoqarpoq. Taannalu aamma illarnartunngulaarlugu aamma atuakkami malinnaatinneqarpoq. Immaqa taamaasilluni sammisaq oqimaaqatigiissarneqartutut illuni. Niviarsiaqqap taassuma susersiniarpai nammineq misigissutsini. Ila qanoruna, sooruna taama misigisunga, sooruna anaanama angutaatitaava nuannarinngikkikka. Taavalu aamma kammalaataata angajoqqaavut aamma avinnikuullutik. Kisianni anaanaa aappartaarsimanani. Taamaasilluni ilaqutariit nutaat pilersinneqarneranni susoqarnera paasiniarsarivaat. Immaqa aamma meeqqat namminneq silarsuaminninngaanniit Affarmik ataataga. Taanna oqaaseq meerarpallattuugami ilaa. Tassa taanna qulequtsiunneqarsimavoq. Ja, aamma uani imaakkami ilaanni atuakkiortup nammineq angajoqqaani avit misigereernikuuaa meeraanermini. Aammalu inersimasunngornermini aappartaarnikuusimalluni marlunnik panilimmik. Taamaasilluni ila meeraanermini misigisani meeqqat silarsuaani imaluunniit meeqqat isaanniit aamma inersimasunngoreerluni inersimasut isaanniit. Taakku silarsuit assigiinngitsut qanoq naapisinniarsinnaaneri aammalu taakku akornanni oqaloqatigiinneq qanoq pilersinneqarsinnaaneq anguniarpaa. Katsi uterfigeqqissavatsigit, tassa angajoqqaat ilaat Pavia Lyberth maanna attaveqarfigaarput. Aluu Pavia. Haluu? Haluu, haluu. Tassa pingasunik qitornaqarputit, tamarmillu immikkut anaanaqarput. Angajoqqaatut suleqatigiinnissaq qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Siullermik immaqa oqaatigilluaannaraanni angajoqqaajusut aalajangiussaasunulluunniit meeqqat pisuussutiginnginnamiuk. Taamaammat taamatut aalajangiisoqartillugu angajoqqaat ilutsinni qanorluunniit akerleriissinnaatigigaluarutta meeraq pillugu arlaannik sumilluunniit suleqatigiittariaqarpugut. Sisamanik perorsaaqataavunga nuliara paneqarpoq taanna kisianni ajoraluartumik ukiut kingulliit maajimi annaasoratsigu. Kisianni tassa taamaakkaluartoq taakku sisamat perorsaaqataaffigaakka una oqaluttuaa ililaarnartorujussuuvoq. Qanoq suleqatigiissuteqartarpisi akunnissinni? Apeqqutaasorujussuusarpoq susoqarniarnersoq. Amerlanerpaatigut nalliuttutigut, immaqaluunniit atisatigut, atortutigut arlaannilluunniit, immaqaluunniit perorsaariaaseq eqqarsaatigissagaanni tassuuna naapinniarsarisarpugut. Tamatta kinaassuseqaratta immikkut, taakkulu angerlarsimaffitsinni imaakkami nukarliit uatsinnut najugaqarput, taavalu angajulleq anaanaminiinnerulluni uatsinniillattaasarpoq. Kisianni taassuma avataatigut iliuusissat assigiinngitsut annertunerit avitseqatigiissutigisarpagut. Immaqa imaattoqarsinnaavoq cykelitaarniarpat arlaat, taava angajoqqaatut attaveqaqatigiittarpugut uku affaa akilersinnaavagut. Immaqaluunniit piareersaatit atualertoqassappat apersortinnissamut allallu taakku tamaavisa eqqartueqatigiittarpagut. Kisianni aamma meeraq qitiutillugu suleqatigiinnerput annertoorujussuugami tamatta attaveqaqatigilluarpugut ilaatigut meeqqakka tukkusinnaasarput meeqqat uatsinnut soorlu ataatsimut taamatut avitseqatigiittuaannartarpugut. Suleqatigiinnerput nuannertorujuuvoq. Aatsaannguaq Katsip una atuagaq avammut imaattoq saqqummersinneqarsimasoq oqaluttuaritsiarpaa. Affarmi ataatap imarisaatigut sukkut ilisarisaqarsinnaavit? Una imaakkami una nuliara naapikkakku paneqareerpoq pingasunik ukiulimmik. Taamanikkut una ilisarivara nuannarinnginnikuugaanga ukiup affaa sinnerlugu. Tassami oqaatsinik meeqqat silarsuaanni nuanniitsunik tunioraq Paaviarsuaq, Paaviapalaaq, nuannarinngilakkit pinniipputit. Sorparujussuarmik tuniorartarnikuugaanga. Taava aliasuutiginikuunngilara, nuliara oqarfiginikuuara, meeqqap pisuussutiginngilaa, uagununa taamatut naapinnitsinni meeqqap silarsuaaninngaanniit angajoqqaat inissisimaffissaralugit isaasalerlugit inangiilluta inissinnikuusugut. Kisianni oqarfiginikuuara piareeruni saaffiginnikkumaarpoq. Taava taanna tassa ukiup affaani sivisutigisimavoq. Taava uanga akueriinnarlugu saaffigiuaannarlugu amigaateqarpat arlaannilluunniit pisariaqartitsinnera aallaavigalugu tassami ujartortarpara utaqqiinnartarlugu nammineq pisariaqartitsileraangat. Taava tassa tatigisinnaanngorlunga takugammiuk soorunami qanillinikuugaanga. Ima Pavia angajoqqaatut qanoq kaammattuisinnaavit? Uteqqilaarukku Attavia. Suara. Tassa imaat, ilissi paasinarpoq angajoqqaatut suleqatigiilluartussat, tusaasinnaavara, qanoq kaammattuisinnaavit angajoqqaanut allanut naatsukullammik akisassat? Immaqa siullertut angajoqqaatut avissaarniarneq kikkunnulluunniit tamanna immaqa oqimaatsuujuaannarpoq pingaartumik meeraqarluni. Taamaammat uku kamassat meeraq pinnagu illikartilaarsinnaagaanni. Taavalu meeraq pillugu, meeraq taanna pisuussuteqannginnami. Meeraq pillugu suleqatigiissutissanik inissiisinnaagaanni, isumaqatigiissinnaanngikkaanni soorlu aalajangersimasunik arlaannik immaqa imminut takunngikkaluarluni kisianni meeraq pillugu iliuusissanik naapeqatigiinniarfiusinnaanissaa taakku kaammattuutigisinnaavara. Pavia Lyberth, qujanaq unnummut peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq. Torput, Karl Davidsen immaqa aperilaarsinnaavarput illit, una atuagaq ilisimaviuk? Imanna atuagaq Ilisimanngilara aatsaat takuara kisianni affarmik ataata. Ila taanna eqqaaneqarmat ingerlaannaq eqqarsarpunga affarmik qatanngutiga. Aamma ila immaqa taassuma oqaluttuassap ilaanniissinnaagami angajoqqaat qimatsillugit imaluunniit avissimatillutik, meeraqareersumut nuukkunik meeraq affarmik qatanngutitaartoq. Taava uani oqaluttuaq immaqa ingerlateqqilaarlugu ataatassaq affarmik ataatamik taallugu. Soqutiginaq. Immaqa Katsi una qanoq iluaqutigineqarsinnaava atuagaq? Tassa assigiinngitsutigut atorneqarsinnaapput atuakkat ila oqaasertusaatitut ilisimasassanik pissarsissutitut kisianni aamma una eqqarsaataavoq angajoqqaat immaqa taamatut aqqusaagaqartut meeqqallu akornanni oqaloqatigiinnerup oqinnerusumik ingerlanneqarsinnaalernissaa. Tassa oqarnittut ila qulequtaq artornarsinnaavoq ingammik immaqa aamma meeqqanut. Suussusersiuminaassinnaavoq meeqqamut, meeqqat pisuusutut misigisinnaapput soorunami aamma angajoqqaatik uteqqinnissaat taanna ila kissaatigiuaannartarunarpaat. Kisianni una uumap niviarsiaqqap malinnaaffigineratigut tarrarsorfigineqarsinnaagami meeqqamut. Taavalu taanna uuma oqaluttuap imarisaa aallaavigalugu meeqqamut saatinneqarsinnaalluni. Una imatut misigivoq, illit qanoq eqqarsarpit, imaluunniit qanoq oqaasertalerisinnaavit, imaluunniit taamanikkut taamaattoqarmat illit qanoq misigivit. Taamatut aamma atorneqarsinnaavoq. Tassa oqaatigiva una atuagaq sisamaniit ukiulinnut, tassa qummut atuagarineqarsinnaasoq. Immaqa kikkunni aamma atorluarneqarsinnaavoq uku angajoqqaat saniatigut immaqa aamma perorsaasut inulerisut imaluunniit qanoq issinnaava? Tassa kikkulluunniit taanna atuagaq atuarsinnaavaat. Aamma nammineq taamatut aqqusaagaqanngikkaluarunilluunniit atuarfimmi, massakkut aamma nunatsinni meerarpassuit taanna misigisarpaat aqqusaartarpaat angajoqqaamik najugaqatigiikkunnaarnerat, qimannerat. Aamma meeqqat allat aamma paasinninnissaannut aamma atuagaq una aqqutaasinnaavoq. Sisamaniit qummut ukiulinnut naleqqussagaavoq. Aamma nuanneqqinnaanik titartagartalersugaavoq alutornartunik, immikkuullarilaartunik. Aammalu tusarnaagassianngorlugu aamma immiunneqarnikuuvoq. Tassa qanoruna. YouTube aqqutigalugu saqqummernikuuvoq. Taamaasilluni atuagaq tigummiitigalugu YouTube-ikkut atuffatsinneq ingerlassinnaallugu taakku tapertariitillugit. Immiunneqarnerani tassani aamma nipitalersugaavoq. Ja. Okay. Tassa taamaasilluta taanna atuagaq paasivarput massakkut immaqa tigummianngitsut YouTube-ikkut iserlutik takusinnaassavaat. Yes. Tassa taamaasilluta atuagaq sammereeratsigu allamut saattussanngorpugut. Nå, corona nunatsinni nunattalu avataani pititsivoq, pititsisorujussuaq nalunngilarput, nunatsinnilu tunillatsittut ikigisassaanatik. Tassunga sammisamut ikaarsaarnitsinni Katsi, illit coronap nalaani qanoq sunniuteqarsimava? Tassa massakkut ila ukiut marluk taakku corona atugassarititai immaqa qanoq misigereerpagut tamaavitta. Ilaat sakkortunerusumik, eqqaamaqaara aallarteqqaarmat tassami taamanikkut Nuummi ataaseq tunillatsissimasoq nalunaarutigineqaqqaarmat, mattusimaqqaaratta ullut 14-it. Taanna artornarnikuuvoq allanik akunngivissorluta pulaaqusinatalu uagiinnaanerput uanga meeqqat pingasut angerlarsimaqatigalugit artornarnikuuvoq. Kisianni piffissap ingerlanerani soorunami aamma qunuunarsinnaannginnatta taamatut ila tulluussarpugut, tulluarsarpugut mianersorluta, anisinnaanngorluta inunnut amerlasuunut akuunngikkaluarluta oqiliartuaarusaarput, taamatut tulluarsariaratta. Kaali, illimmi ilinnut qanoq sunniuteqarsimava? Uannut sunniutai tassa katsitoqqinnaarlu aallaqqaammut innikuupput aamma eqqumiilliornarluni, malinnaaniarnarlunilu, qanoruna ingerlariaqqinniartugut, qanoruna suliffipput paariniarippoq, qanoruna meeqqat atuartinniarigut aallaqqaataani ila taakku nalornartorsiornerit, atuarfiit matusut, qanoq malinnaatissuagut, taava taassuma saniatigut corona ingerlajuarnerani kisitsisit saqqummillattaaginnavissoq aallaqqaammut soqutiginarsinnarlutik naggataatigut kisitsisit katannartorujorujorujussuanngorluni ila imagu amerlatigisut tunillatsipput, imagu amerlatigisut peqqissipput. Paasissutissat taakku siunertaaruttutullu sooq uannut innikuupput. Paaserusunnarsiinnaraluarluni aap peqqissippaat aap qujanarmi. Ja, ingerlaqqinnissaq taanna qilanaarnarsinikuuvoq piffissap ingerlanerani. Katsi illimmi una angerlarsimaannarnermi suut, tassa coronap nalaani angerlarsimaannarnermi suut sammineqarsinnaasut, massakkut immaqa ekspertiuffigivatit. Tassa aallaqqaammut ila 100 procentersorniarneq taanna imminut tunniusimaqqinnaarluni meeqqat atuagassaat qupperneq taakku suliassaat suut tamaat qanoruna Supermanniusaarniaraluarneq iluatsinnginnami. Taava taanna iperaamminikuuara tassami. Ja. Tulluarsarpugut, okay, massakkut uagut susinnaavugut ataatsimoorluta immikkut uku meeqqat ukiumik nikingagamik. Kisianni ataatsimoorfigisinnaasaannik suliaqartinniarlugit, oqinnerusumik ullut taamatut atilernikuuagut piffissap ingerlanerani. Yes, ilanngutassiami takusaqalaassaagut tassa ulluni makkunani nunatsinni coronamik tunillatsittut ikigisassaanngillat. Coronamik aqqusaagaqarsimasut ilaat angerlarsimaffianut pulaarparput. Sinerissami illoqarfiit arlallit assigalugit juullikkut ukiortaallu kingorna coronavirusi Maniitsumut anngussimasoq paasineqarpoq. 17-inik ukiulik Qivioq Joelsen Skifte nualluummik tunillatsissimasinnaanermut ersiuteqartunut ilaavoq. Ersiutimmi januaarip pingajuani takkussimapput. Testertereerama angerlarama sinilerama taava iterama anaanakkut isersimasut tusarpara positiverlu. Upperinngikkaluarpara naameeraluarpunga kisiannilu ersiuteqarlunga. Nualluummut ersiutit assigiinngitsut aqqusaarnerini suna ajornerusimanersoq aperaara. Immaqa qulliliorsuarlunga isigisaarutigiaqattaasikkama. Siuserisarlunga ataatsikkoortillugit. Tangajunngitsooraangama annernartarluni. Taamatut atugaqarnermini angerlarsimaffimminni ineeqqamini mattusimalluni ullut atorpai. Angajoqqaani qatanngutinilu illoqatigigaluarlugit allanik qanigisaminik tunillaasimanngilaat. Mattusimaneq qanormita atorneqarpa? Innangaannavippunga mobiiliinnaavillunga filmertarlunga. Neriffissanni pajutsikkaangama aatsaat massittarlunga nereriarlunga innaqqittarlunga innangaannaavissorpiarniarpunga. Kiserliornarpoq sivitsornerani uninnga katannarsillunilu. Saniatigullu annialeraangama saninniittussaqarsinnaanngitsoq tunillaasinnaagama. Iluappa. Ullut napparsimalluni uninnganermini aqqusaagai assigiinngitsunik misigissutsinik atuiffigai. Iluaqutaallunilu iluaqutaanngilaq tassami. Imminut piffissaqarfigaluni, qasuersaarluni, siniinnaavilluni. Kisianni sinittarnikka allanngorami aamma iluaalaarmat. Nualluut qaangerneqarmat anisinnaanngoqqilluni. Nuannerpoq kammalaatersorsinnaanngoqqilluni anilluni. Covid-19-imik napparsimareernerup kingorna ilaasa aamma kingunerluutinik malugisaqarfigisarpaat. Qivioq Joelsen Skiftemullu aamma atuuppoq. Malunnarpoq ima nuaqqajaaneruliinnavittunga taavalu sanigorlunga, nererusussuseerullunga. Maluginiutit ilaat nualluummik napparsimanermi annaanneqarsimammata qanormita naamasaqarneq mamassutsinillu maluginiutit ippat. Iluarsereernikuupput, eqqaamanngilara qangarpiaq, kisianni iluarsinikuupput naamasaqarsinnaalerlunga aamma mamaqaleqqillutillu nerisakka. Ilumoortumik aamma ataaseq. Maniitsumut attaveqannginnitsinni maaniittussaq apererusuppassi. Una ilanngutassiaq ilisarisaqarfigisinnaavisiuk? Uanga tassami kiserliornarnera ila. Uanga aamma Januaarip aallartilaartoq imaat qiternakkat aamma uagut corona tassami nalisatsinnik qanortunik illatsissimanerlutalu paasinngilarput qanoq. Kisianni mattussimanitsinni taanna qatsussinaveersaarneq taavalu timip qanoruna qasuersaartinnera sinilluartaqattaarlugu, taavalu aamma soorunami timi nammineq sulinera taanna imaattorlugu. Tatigalugu piniarnartorujussuuvoq, ila arlaatigut uippallernaveersaarnarluni. Ja, tassalu massakkut Maniitsumut toqqaannartumik attaveqassaagut. Tassa aatsaannguaq ilanngutassiami takusatta Qiviup arnaa Grete Skifte attaveqarfigivarput. Hallo Grete. Hallo. Hallo, hallo. Coronap nalaani angajoqqaatut qanoq misigiviuk? Nalunagu inuttaa napparsimasoq atupilukkaa inaanut iseriaannaanata tassami ornissinnaanagu angajoqqaatut aamma pikkunarpoq. Pakkussinnaanagu nalunagu qanoq ilungersortigisunnguusoq. Qiviup napparsimanerata nalaani qanoq iliorpisi? Soorlu nerilernitsinni, nerisassaani matuata eqqaanut ilisisarpugut. Nammineerluni tigusarpai iniminilu nerilluni. Taava asooraangami aamma tassunga ilisiffitsinnut ilisarpai. Taava WC-liassaguni spritsimik nammineerluni tigusisarpoq. WC-milu naammassiguni attorsimasani spritsiteriarlugit iniminut uteqqittarluni. Napparsimasoornissi nalaanni ilaqutariittut qanoq immissinnut tapersersoqatigiippisi? Ima, qatannguteqarami najukkatsinni pingasuni. Taakkualu eqqartuillattaartarpugut taavalu maleruaqqusat atorlugit eqqiaanerit ataatsimut eqqiaaqatigiilluta, qanillinaveersaarluta aleqartik ornissinnaanagu, ataatsimoornarnerujussuartut misinnarpoq. Kisianni soorunami Qivioq maqaasinaraluarluni, tassami illoqatigigaluarlutigu. Qiviup napparsimanerata nalaani aamma eqqiaangaatsiartarsimassuusi? Ilumoorpoq. Peqqussutaasut soorlu tigummiviit, kuuffiit, issiaviit, sorpassuit, nateq, iikkat, asatsiterpagut tamaviisa asakulallutigillu. Taavalu aamma allarutit pisarnermiit taarsikulanerullutigit. Tassa qularnanngilaq sinerissami ilaqutariit taamatut nalaataqartut ilisarissavaat. Maannalu aamma Qivioq peqqissereerpoq. Taamatut nalaataqarnermi qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Tassami maleruaqqusaasut taakku atorluallaqunarput, illoqatigiit iluanni tunillaassuutinnginnissaa eqqarsaatigalugu. Atorluallaqunartorujussuupput maleruaqqusaasut. Taavaana quiagalugu eqqaalaarusullugu, nerigaangatta tassa pajuttaratsigu taava ataasiarluta mobiili uunga eqqatsinnut ilillugu isigalugu iniminiittoq nereqatiginikuuarput. Tassa taamaalilluta Maniitsumiit Grete Skifte unnuk manna peqataasinnaagavit qujanaq, ajunnginniarisilu. Qujanarlu ilissilu. Uagullu Illeq naanialissavarput unnuk manna maani pulaartutsinnut Katsi Frederiksenimut, Karl Davidsenimut, Viggo Johansenimut, Pavia Lyberthimut, Jens Lennartimut aamma isiginnaartutsinnut qujavugut, unnussiorluassamaarisilu.